Anuukkut, aallakaatitassiaq aallartiinnaqaaq. Maja aallartippoq. Majimi peqqissuisa. Inuuneritta allallu ilaalu ilanngullugit majimi sammineqartartut aallartillugit aallakaatitassiornerput aallartipparput. Arpattussaavunga, makku arpattartut peqatigilaartussaavakka. Kisianni aamma allanik takusassaqarpugut, immamut aqqartartut. Tassami immamut ikisartut. Malinnaaviginikuuakka taavalu ukioq marsimi qaqortoq tamakkerlugu aalanerulersitsinissamut tunngasumik pisutsitsinikoq. Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your Taanna takusaqarfigilaartussaavarput. Isiginnaarluariarlutit. Allatsilaartarlunga. Malu. Sukkut allatsissuugut? Maria. Uku atigunnaasooq. Uku aggernikut kisitsisit katersipput. Taava nutaaq aana. Unami. Aamma tassunga allassinnaavoq. Kisianni taava soorlu una. Du har også med sidste gang. Så skal du skrive igen. Åh, nå ja. Kryds. Okay. Maanna normuleqqaaruma. 32. Ja. Maanna Qaqortumi massakkut kissattorujussuusita. Maja aallartimmat, tassami kissakkiartuaarusaarpoq. Taava sapaatip akunnera pisoqaannaavippoq arpattaqattaartarput. Ullumikkut aamma arpaqataasussaavugut. Pissanganaq, qanormita sukkatigissuunga. Aamma ilissi arpaqataalerpusi. Ja. Yes. Ilissilu? Ja, uanga. So. Hej. Aamma timersortartut. Ja, ima. Arpaqataalerpusi. Uinneraluarigaanni aamma ikkunniarlugu una. Ja, ja. Kingullermik aamma ilaagatta. Erinarsuinnarnik ajorput aamma timersulaartarput. Ja, tassa timersortalerput aappara. Ja, ja. Hej. Hej. Aamma arpattartuarpassuit. Arpattartut. Arpaqataalerpusi aamma ilissi. Ja, ja. Tassa timersortartuartarnut ulikkaavippoq manna. 5 kilometer tissa ukkunaagassappugut. 1 kilometer ukkunaagassappugut. Imersalluarisi. Tikilluarisilu. Ungujullusi. Aallarpugut. Ja. Ja, illillu. Ukiut kaajallallugu. Immaqa ukiut pingajussaarput ukiut kaajallallugu. Aamma ukiuinnarsuaq. Ja. Kikkaak. Uinnaraluarpoq. Siattaraluarpoq, tassaraluarpoq, qannoq. Sooruna tassami. Iluarnermut timimmut. Soorlu ippassaq ikinngilanga. Timiga maligivaa ikerusut. Aa. Ja. Uerinartortaqarsinnaavoq. Taama oqaaseqarsinnaavoq. Uangami ataasiaannarlunga misiliigama taamaniit uninngilaq. Kikka. Ja. Qasivernartorujussuugama aamma. Aa. Aamma illit ikisalernikuuit? Hæ? Ikisalernikuuit? Ja. Kikka. Qassinik ukioqarpit? Otte. Arfineq-pingasunut ukioqarpoq. Aana anaanaat. Taava ikisartut. Ilaa aamma qangali ikisarputit. Meeraallungali aamma. Qangali ikisalernikuuit? Qangami. Ukiut marlungaani immaqa. Ukiut marluk. Ukiut marluk pingasut, aa? Aallartereerlutik ilami. Aa. Taava qanoq kaammattoqatigiittarpit sunngis? Assi. Aa, tassami ilaa. Ja. Aallarterlaanni taanna atortarparput. Aa. Sungiusumik atassami uagut gruppeqaratta allaanartarpugut aammut. Ammukapiloq, anipiloq. Aamma ilaannikkut Facebookimi marsilaarassi. Ilaannikkut champagnertortarpusi allaat. Aa. Hyggerujoorutigisarpisi imaluunniit? Ukiutoqqami ileqqorisaratsigu, ukiutoqqami ulinnerpaaffiata nalaani Sissiikkaminngaanniit immamut pisserralta. Aa. Taava pissereeraangatta skålilaarluta ilai sunamaana illit nassartarpiuk? Bailer. Aa. Taava sodavand, cola. Kingullermi qanormaanna champagne uninngajuarnikoq nassarakku. Alkoholitaqanngitsoq. Mamaattoorpunga uanga tassani sinnaakkuivara. Aa. Soorlu persuarsiilaarluta ukioq, ja, soorunami, naggataarlugu taamatut pissilluta skålernertalimmi. Nuannisartaqaagut. Kingullermik qummoroortartivimmi angilaartumik nassarteqarpoq. Aa, iluu. Ja. Nå, kinisimaarnitsinni. Tassa. Aallartippaa. Ja, una. Ui. Ikilerattakiva. Ippassaminngaanniit taava kissarneq. Atassami. Nillertiginninneq. Ullumi aamma Nuussuarmi. Imaat. Uuma 2 minutsersimavoq. Alla ikigaangami imaattarpoq, immaqa aamma uanga imaassagaluaruma. Taamaanikuuvugut. Ita, ita. Kakkaak. Isuaa. Ukiumi aamma taamatut ikisarpugut. Taamaalernataliini. Aa. Taava aasami ikisartut oqariartuutigivaat aamma ukiumi ikilluni aasaminngaanniit pitsannersoq. Uanga takorloortarpara nunaqaava immarlu nillissisaa assigiikkaangata ajunnginnerusartoq. Taava massakkut nuna kissatsikkiartorpoq, imaq nillerpoq, sikoqarpoq. Taava mersornarnerusatut ittarpoq ila. Imaat soorlu ikini ajortunut. Innersuussinnaavit imaluunniit misiliinikuunngitsunik? Misiliit, ilaana. Misiliisit immaqa tamarmik uerisarput. Aa. Timimi iluartorujussuugami. Ja, taamaanikuuvugut. Soorunami siullermik nillissoq, ja. Nillernikoqaaq uannut taamani. Aa. Taava immaqa pingasoriarlunga sisamariarlunga ikigama uerivunga. Aa. Nillertumeereernikuulluni qaqilluni suna sunniutigisarpa? Qasiverujussuartarpugut. Ilaanni isimalutsertaqartarpugut, kisianni taava qaqigaangat illariilittaqattaarluta aallartittarpugut. Soorlu iluartaqaaq, soorlu ulloq naallugu sulinikuusimagaanni, qasilluni, taava immamukarluni. Qasivernaq, timimut. Ippassaq una qamissimavoq. Ippassaq ikigama. Ippassaminngaanniit taava kissarnerilluni. Aa, tassami. Nillertiginnginnerilluni. Ja. Ullumikkut aamma luksoorpalaqaaq. Ikilerama minutsilersuut ikippoq. Immaqa. Uuma 2 minutsersimavugut. Alla ikigaangami. Iki. Imaallaat takusaqarfigilaarpugut sissami immamut ikisut. Maani Qaqortup eqqannguaniippugut. Isiginnaagassiami ullumi ingerlaqqeriarta. Så skulle du i stedet for, så dem, som går herudefra, så skulle de se, i stedet for, at de går hele den rute, så kunne de gå ned mod Vatikanbanken, og så møder de ligesom dem, som kommer herfra, så går ned mod Vatikanbanken, så du får flere ruter, som ligesom bare samles der, og så går Kan du sende en mail om en ansøgning på det? Ja. Det er det, der hedder, så de styr på det. Kan du godt optage den, den der? Den rulle, eller? Eller derovre, eller Så det betyder så, at for eksempel, at det vil være muligt at lave en streg, der siger fra heliporten af, hvor de så følger vejen der. Ja. Og så, hvorfor en vej? Så er det en gul rute, for eksempel. Simon Simonsen, Uanga? Ja. Simonsen, Qaningaanniit. Ja. Hvilken vej? Nej, men så er det Torvevej. Victor. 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 Ima patsigiva una, piginnaanikinneri siulliutikkakka taamatut piginnaaneqqortoqigas taamatut, tunorlinngortikkiartuarakku. Okay. Piginnaaneqarnera takinnermik pisitsissaavoq. Aa. Taakku. Taava kikkumaarneq ilaaqqattussaapput? Taama sapavussuup tassa. Sukassinnaaniassavarsi. Misilittuusaalaariassagit. Taava. Taava sukassinnaaniassavarsi. Tupinnagilaalerpara. Immaqa soorlu. Aatsaat pisuttoqataalerpit? Aappi, uanga. Ja. Ja. Tusarsivassavarsi kingullermi inuppassuussaaq. Aa, tassa oqaatsit, ja, oqaatsit. Ja, ja. Mannalu silagissuaq. Ilumut. Ja, qanormita inerneqassava? Ila. Ja. Piareersarpasippoq takanani. Ja. Pisoqataalluarisi. Qujan ilissilu. Kinaana paasittarpara inuit nuannaartinnissaat. Aamma taanna misilereernikuugakku, soorlu suliffeqarfiit taamatut aalatillugit taanna suliffeqarfinninngaanniit nuannaarneqartorujussuugamik, taama peqataasartut nuannarisorujussuugamik suliffeqarfik qimalaarlugu imaattoq timit aalatillugu taanna ingerlasarnertut tassa nuannarisaramik. Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you feel like Fanta, Fanta. If I tell you say I love you, 5 minut missaat qaangiupput aallassuugut. Oh, yanga. No, tell me no, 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 no. Oh, oh, oh. 5 minut missaat qaangiupput aallassuugut. Aallaqqaalerput. Tassa assut. Taava aamma ilaassuugut. Silagimmallu. Alai. When you know I come for one, then I start to feel a bum bum one. But she dey give me small small one. I know say she sabi pass it down one one. But she feeling insecure, 'cause her friends go dey come my light ring go on. Go dey come my light ring go on. Baby, calm down, calm down. Ja, Tusse! Ja, Tusse! Tusse! Yo, you sweet like Fanta, Fanta. If I tell you say I love you, you know they for me yanga. Oh, yanga. No, tell me no, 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 no. Aamma makkua. Ja, tassa. Aamma højskolerput. Hej. Qanorippa taava, Aarhus pisalluni? Hej, hej. Oh. As I reach my house, I see me got a small wall. As me I wake up, now she dey my mind, oh. Ukumi soorlu takusinnaavarput qaqortuulikkaavissumik aqqusineq pisutsitsineq. Qanoq pilersaarusiorpiuk? Pilersaarusiortarpisi imaluunniit? Immaqa annerusumik taanna kisimi pajaarnerullugu aaqqissuuttarpaat, tulleriiaarlugit soorlu assersuutigiinnarlugu meeqqeriviit tulleriiaarlugit orneqattaartarpakka. Imatut pisoqalerpoq. Nalunaaqutaq imaasippat, ulloq taanna imaasippat, nalunaaqutaq imaasippat, pisuttuartitsilerpunga peqataarusunnersoq apersorlugit. Taava amerlanerpaat tapersersuisarneq taanna nuannaritigisaqaara. Taama peqataat imaasarnerat. Tassa ima suliffeqarfik qimalaarlugu imaattoq. Timi aalatillugu taavalu aamma una naalakkersuisut taanna anguniagaat 2030 imaattoq taanna ilanngutiinnarpara, taanna eqqarsaatigalugu imaattoq taanna taamatut aalatitsiniarneq ingerlanniarsarilerpara maani massakkut Qaqortumi. Una anguniarlugu Qaqortumi Kujataani eqqarsaatikkut immaqa aannerpaanngornissaq taanna eqqarsaatigaluguluunniit taamatut aaqqissuussaq. Hej. Hej. Suminngaanneerpisi ilissi? Skyminngaanniit. Aha. Qanorippa taamani sulini allanngortilaarlugu? Nuanneqaaq. Silallu seqinnarinermut. Aalassuarisi. Sulinitsinni angallanneq aqqusinikkut qulakkiissavarput ajunngitsumut pisuttunut, biilertunut, kikkunnut tamanut ajunngitsumut ingerlassasoq. Taanna qulakkiissavarput. Aa, tassa aamma takuneqarsinnaavoq inuppassuarujussuit peqataasut. Taamaakkami aamma aqqusineq isumannaatsuutinnissaa isumaginnittoq tupinnanngilaq. Kisianni suliffeqarfippassuit allat assigalugit aamma ilissi peqataavusi? Peqataasoqarpoq suleqatitsinni saavani, qeqqani, tunuani, samani. Taakku sumi tamaaniippugut. Angallanneq annertugami una aqqusineq pisunneq. Qulakkeertoriaqaratsigit tamanut ajunngitsumik ingerlassasoq. Ilissi suminngaanneerpit? Campus Kujallerminngaanniit. Ja. Taamatut peqataaffigalugu ulloq qanoq ippa? Ilua. Silaannarit, nuann. Ulloq nalinginnaasoq allanngulaartoq. Ataatsimoorfigalugu nuann. Ataatsimoorfigalugu. Tassa Campus Kujallermi tamassi aamma ilissi peqataavusi? Piumasut. Piumasut. Piumasut kisimik peqataaqqipput atuartitsinni. Aa. Aappassaani taamani pisuttoqarpoq Qaqortumi. Tassa aamma ingerlasuarpormi. Inuit pisittaraluaqisi ilaa. Kisianni aaqqissuussat tamakku aamma alutornartigipput. Ja, ja. Mannalu sila. Nuanneq. Nuannerussuaq tamassi peqataagassi. Qaammatit marluk qaangiuppata aamma taamaasiaqqissuugut. Nuanneq. Tamavissuassi maligassiueqataavusi immissinnarsunaariarsi. Ja, pisittaqqilaartarlugu. Qanoq illit illoqarfiit siulittaasuat isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga isumassarsiaq torrattorujussuusoq. Aamma aaqqissuussisunut ujarujorujussuarusuppunga tikkiliartikkilertarpunga aasiit piffissarujorujussuaq atorlugu susassaqartut orneqattaarlugit akissaq eqqarsaatiginnguarnagu. Assut taama itsinni ilaqaratta tulluusimaarutigissavarput assorujorujussuaq maani Qaqortumi. Nuanneq tulluusimaarnaqaasi tamassi qujanartoq aaqqissuussisusi. Kalaallit Nunaata sinnera qanoq kaammattuurusussinnaavit? Kaammattorusuppakka ilissi aamma sinerissami. Aamma taamaattunik aaqqissuussisarniaritsi. Aalasa siunertaa taanna aallaavigalugu aaqqissuussat ima ittut naammatsiffigineqarsinnaanngillat. Ja, ullup sinnera aalalluarna. Qujanaq ilissilu. 10 liter katereerunarpara. Kiak. Sulilu, takuss. Ilissi qanoq ippa? Nuanneqaaq. Ilissi sukkasoorujussuuvutit ilaa. Qanoq ateqarpit? Sina. Naggatit? Simeonsen. Aa, arpattareerpit? Ja. Aa, okay. Aa, nej. Ha? Nej. Aa. Arpanneq nuannaraajuk? Ja. Siagissuarli ilaa? Ja. Ilissimi? 60 kilometer, kisi? 5. Ska, naammassiviuk? Ja. Assorujussuaq sukkavusi. Qajillarniarti. Bye. Bye. Taa. Ja. Silarsuarlumi nuannernermi. Ja. Malippianavillugu nuanningaarmat. Assut. Ja, tassa meerarpassuupput. Uuma meeraqartaqaaq. Sivitsorpa amerlasuukuluunngussappunga aasiit. Siullermik ikittaqarmaannak amerlatikkiartorusaassappunga aasiit. Ja. Nuann. Tuannivippoq. Taamaasilluta aamma aallakaatitassiaq tamaanga killipparput. Tulliani alaasinngorpat allamik aallakaatitassaqaruarpugut. Tamassi unnualluarisiuk.